Hello students, now we are start to our first organic topic, alkyl halide. IUPAC name of the alkyl halide is haloalkane. Halo means halogen, alk means number of carbon and ene means group suffix. In this video, we are explain to the preparation method of alkyl halide. Alkyl halide may be prepared from alcohol, from alkane and from monocarboxylic acid and from exchange of halogen. Alkyl halide को हम alkene, alcohol, monocarboxylic acid और exchange of halogen से प्रिपेयर कर सकते हैं. From alcohol react with PCl5 and form alkyl halide. PCl5 have a tendency, PCl5 का एक नेचर होता है कि if it is react with the compound in which active hydrogen and oxygen is present, then it's always POCl3 and HCl is formed. मतलब अगर PCl5 किसी के साथ भी रिएक्ट करे और उसमें एक्टिव हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होगा तो यह हमेशा POCl3 और HCl बनाएगा. अब व्हाट डू यू मीन बाय एक्टिव हाइड्रोजन? इफ हाइड्रोजन इज कंबाइंड विथ ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और अदर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, देन हाइड्रोजन इज नोन एज अ एक्टिव हाइड्रोजन. तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि इफ PCl5 रिएक्ट विद द कंपाउंड इन विच एक्टिव हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इज प्रेजेंट, then POCl3 and HCl is always formed. If POCl3 and HCl अगर इस रिएक्शन में फॉर्म हो जाता है, then remaining is R and Cl. So which one is formed? RCl is remaining. So RCl is a main product in this reaction. Another reaction of the alcohol is PCl3. Like PCl5, PCl3 is always represent to a specific nature. PCl5 की तरह PCl3 का भी एक स्पेसिफिक नेचर होता है. If PCl3 is react with the compound in which active hydrogen and oxygen is present, then it's always prepare to H3PO3. अगर PCl5 ऐसे कंपाउंड्स के साथ रिएक्ट करे जिसमें एक्टिव हाइड्रोजन है, then it's also prepared to the H3PO3. For the preparation of H3PO3, we take 3 molecule of ROH. If H3PO3 is removed, then you can understand that 3R and 3Cl is remain in this reaction. So RCl is combined with each other and form 3 molecule of RCl. So 3 molecule of alkyl halide is formed in this reaction. इस रिएक्शन में H3PO3 बनने के बाद 3R और 3Cl रिमेन रहते हैं. सो R और Cl कंबाइन विथ ईच अदर एंड फॉर्म अ 3 मॉलिक्यूल RCl के प्रिपेयर हो जाएंगे. अदर रिएक्शन ऑफ alcohol react with SOCl2 in the presence of pyridine. We know that pyridine is a base. pyridine एक क्षार है. SOCl2 also represent a specific nature like PCl5 and PCl3. SOCl2 react with ROH and because of the presence of active hydrogen and oxygen, SOCl2 form SO2 and HCl. HCl is formed because of the presence of active hydrogen. HCl active hydrogen के कारण बना है and SO2 gas is removed in this reaction. So SO2 removed in the form of gas and HCl is absorbed by the pyridine. Remaining is RCl. RCl mean alkyl halide is formed. This reaction is also known as a Darjan reaction. In this reaction,
pure form of alkyl halide is formed. So it's a special type of reaction in which pure form of alkyl halide is formed, because SO2 is a gas and HCl is absorbed by the pyridine. Then alcohol react with HBr in the presence of H2SO4. We know that concentrated H2SO4 act as a dehydrating agent, means concentrated H2SO4 की presence में water molecule is always removed. वाटर का मॉलिक्यूल हमेशा बाहर निकलता है. So in this reaction HBr is divided into H plus and Br minus, and ROH is divided into R plus and OH minus. HBr act as an acid and ROH is act as a base. H plus and OH minus combine with each other and form H2O. Remaining is RBr, means alkyl halide is formed. From alkene, we know that alkene have a double bond. Alkene में double bond होता है. So it's always give addition reaction mainly. So CS2 double bond CS2, it's ethene, and it's react with HBr. HBr is divided into H plus Br minus. So HBr combine with CH2 double bond CH2. We know that HBr is divided into H plus and Br minus, and H is less stable. So first of all H combine with alkene मीन्स इथीन. H प्लस का स्थायित्व कम होता है, इस कारण से यह एल्कीन के साथ कंबाइन होगा. इट्स कंबाइन विथ एल्कीन एंड CH3CH2 पॉजिटिव मीन्स कार्ब कैटायन इज फॉर्म. CH3CH2 प्लस इज नोन एज एथिल आयन, एथिल पॉजिटिव आयन. After then Br minus combine with positive ion and form CH3CH2Br. So with the help of addition reaction, alkene gives alkyl. If alkene is unsymmetric, यदि alkene असम्मित हो, then it's also provide addition reaction, but in this type of condition Markovnikov law is followed. HBr is again divided into H plus and Br minus. We know that H plus is less stable, H plus का स्थायित्व कम है. Therefore alkene react with H plus attract toward the pi bond of double bond and form carb cation. We know that pi bond may be shifted between these two carbon. पाई बंद के इलेक्ट्रॉन इन दोनों कार्बन में से किसी भी कार्बन पर जा सकते हैं. सो टू टाइप ऑफ कार्ब कैटायन इज फॉर्म. वन इज CH3CH3 and second one is CH3CH2 प्लस. यहाँ दो तरह के कार्ब धनायन फॉर्म हुए हैं. एक में पॉजिटिव चार्ज मिडिल कार्बन पर है, सेकंड में पॉजिटिव चार्ज टर्मिनल कार्बन पे है. मिडिल कार्बन एंड टर्मिनल कार्बन में मिडिल कार्बन cation is known as 2 degree carb cation and terminal positive
carbon is known as 1 degree carb cation. According to the previous knowledge, we know that 2 degree carb cation is more stable than 1 degree carb cation. द्वितीयक कार्ब धनायन का स्थायित्व प्राथमिक कार्ब धनायन के स्थायित्व से ज़्यादा होता है. रीज़न, बिकॉज इन 2 degree carb cation, positive charge is situated at the carbon which one is already combined with 2 alkyl group. So, electron is available from the 2 alkyl group, while in a 1 degree carb cation, positive charge carbon combined with 1 carbon. So, it's less stable than the 2 degree carb cation. In a second step, 2 degree carb cation combined with Br negative ion. Br negative ion attract toward the positive carbon and form CH3CH3Br. This one is known as alkyl halide, and name of this alkyl halide is 2-bromopropane. Mainly 2-bromopropane is a main product of this reaction according to the Markovnikov law. Preparation of alkyl halide from alkane. Alkane react with chlorine in the presence of sunlight or HNO. We know that chlorine is divided into free radical in this equation. इस रिएक्शन में क्लोरीन मुक्त मूलक में डिवाइड होता है. In a first step, chlorine is divided into free radical. Because of the presence of free radical, CH4 is also divided into CH3 and H free radical. We know that H is less stable than CH3. So H combine with Cl and form HCl, and CH3 free radical is remaining. In another step, CH3 free radical react with Cl2. Cl2 again converted into free radical, and CH3 Cl combine with each other and form CH3Cl and another Cl. Free radical is remaining. Then Cl again react with CH4 and form CH3 free radical and HCl. Step 2 and step 3 both are known as chain propagation. Cl2 दो Cl मुक्त मूलक को बनाता है. Cl मुक्त मूलक CH4 के साथ रिएक्ट करता है. CH4 is also divided into CH3 and H free radical, और CH मुक्त मूलक का स्थायित्व कम होता है. इस कारण CH3 इस रिएक्शन में शेष रह जाता है और H मुक्त मूलक और Cl मुक्त मूलक कंबाइन होकर HCl बनाता है. CH3 मुक्त मूलक पुनः Cl2 के साथ रिएक्ट करता है. Cl2 वापस मुक्त मूलक में कन्वर्ट होता है और CH3Cl और Cl मुक्त मूलक बनाता है. सेकंड एंड थर्ड स्टेप दोनों चेन प्रोपोगेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, अर्थात संचरण पद को बनाते हैं. ये दोनों स्टेप तब तक होते रहेंगे जब तक CH4 एंड Cl2 दोनों में से एक ओवरऑल कंप्लीट यूज नहीं आ जाता है. इसके बाद
लास्ट स्टेप में ClCl, CH3CH3 या CH3Cl फ्री रेडिकल आपस में मिल सकते हैं। ClCl फ्री रेडिकल Cl2 फॉर्म करता है, CH3CH3 फ्री रेडिकल इथेन फॉर्म करता है, CH3Cl फ्री रेडिकल CH3Cl फॉर्म करता है। H और Cl फ्री रेडिकल आपस में कंबाइन नहीं होते। रीज़न फॉर दिस, क्योंकि H फ्री रेडिकल इज़ नॉट अवेलेबल और नॉट रिमेनिंग, क्योंकि H फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी कम होती है। इस कारण से यह रिएक्शन में रिमेन या शेष नहीं बचता है। सो इन दिस रिएक्शन alkyl halide is formed from silver salt of monocarboxylic acid RCOOAg, known as a monocarboxylic acid of silver salt। RCOAg चांदी का मोनोकार्बोक्सिलिक लवण कहलाता है। RCOOAg react with Br in the presence of CCl4. This reaction is based on free radical mechanism. RCOOAg react with Br2 and form RCOOBr and AgBr. RCOOAg is divided into RCOO free radical and Ag free radical, which one combine with Br free radical and form RCOOBr and AgBr. RCOOBr convert into RCOO free radical and Br free radical. We know that RCOO free radical is less stable because of the presence of COO. So CO2 gas is removed from this free radical. RCOO free radical divided into R free radical and CO2 gas is removed. So R free radical again combine with RCOOBr. RCOOBr is divided into free radical and Br free radical combine with R free radical and form RBr, and again RCOO free radical is formed, which one is convert into R free radical and CO2। इस रिएक्शन में RCOOAg Br2 के साथ रिएक्ट करके RCOOBr एंड AgBr को प्रिपेयर करता है। RCOOBr मुक्त मूलक में कन्वर्ट होकर RCOO मुक्त मूलक और Br मुक्त मूलक को फॉर्म करता है। RCOO मुक्त मूलक कम स्थायी होने के कारण R मुक्त मूलक और CO2 गैस में कन्वर्ट हो जाता है। R मुक्त मूलक RCOOBr के साथ पुनः रिएक्ट करता है और RBr को फॉर्म करता है और RCOO मुक्त मूलक को निर्मित करता है। RCOO मुक्त मूलक पुनः डिवाइड होकर थर्ड स्टेप को रिप्रेजेंट करता है। लास्ट प्रिपरेशन मेथड ऑफ द alkyl halide from exchange of halogen. We know that we can easily prepare to the alkyl chloride and alkyl bromide, but we cannot easily prepare to the alkyl iodide and alkyl fluoride because iodine and fluorine is not participate easily in the reaction. In this reaction, RCl and NaI is converted into ion, and ions interchange with each other and form NaCl and alkyl iodide. Just like this,
if we take a calcium fluoride, then calcium fluoride is also divided into ions, and we can easily obtain to the alkyl fluoride. Now students, we end to our first topic, and it's my mobile number 9829122022. You can ask me any question related to this topic and another topic of the chemistry. Okay.